Recording in progress. Sibenaken aja. Jadi sibenaken perpulungen jabu-jabunta. Mari ras sipuji Tuhan, rende kita bas kitab Ende-endenta nomor 399. Coba dulu kita. 399, 399. Siwah, siwah. Ya. Mari turang puji Tuhan, ende-ende meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Mulia Surga, ikataken kami bujur man baNdu i bas jam paksa enda, Tuhan. Ja nggejap kal kami, bekas penemanindu kami i bas sada wari enda, enggo kal pe seh kami i bas jam berngi enda, i bas kena mejuah-juah, Tuhan. Sikin ate kami nehken sada bagin kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami. Kam si ngkuasai pusuh kami, selalu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci Tuhan kataNdu mengket ku bas pusuh kami, gelah banci jadi gelemen kami bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. KemahenNdu, o Tuhan, si nehken kataNdu i bas paksa enda, Kam si ngurapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci Tuhan iturikenna kerna kebenaren kataNdu saja. Enda pertoton kami, Bapa, endesken kami pertoton kami enda man baNdu saja. Bas gelar AnakNdu Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Rende ka kita, kitab Ende-endenta nomor 75, siendeken ayat 1 saja. Ya. Perbahan terputus ndai internetta sitisik. Mari siendeken sekali nari kitab Ende-endenta ndai nomor 75. Tetapkenlah ukurta, Jenari sibuka Pustaka Si Badianta, sibuka Roma 5 ayat 1 seh si pelimaken. Roma 5 ayat 1 seh 5, bagenda nina Kata Dibata. Rembak ras Dibata. Erdandanken kita enggo rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus. Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erdandanken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sabap lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sabap sieteh maka arah kiniseran turah sabar ate. I bas sabar ateta e, teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa, sabap Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Terjeng jenda Kata Dibata. Deh, man banta kerina perpulungen PJJ Pekan Buah Dua, mejuah-juah i bas berngi jam 4 enda. Jadi, i bas berngi enda, si jadi tema man banta e mekap, rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Enda sue ras teologia Paulus kerna kiniteken. Si pemena lebe ngerana kita kerna kiniteken. Kiniteken e mekap si asal katana tek. Berarti adi tek kita bahwa Tuhanta e nemani kita kataro paksa pe, tah pe Ia nge si masu-masu kegeluhenta tep-tep wari. Jadi, i jenda surat Rasul Paulus nandangi perpulungen Roma, maka iajukna kita e mekap rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Kinitekenta enda labo reh bage-bage saja, tapi Paulus i jenda ngajuk kita kerina, makana kepeken arah kiniteken enda tek kita, maka Dibata tetap si nampati kita. Mungkin adi Paulus i jenda ngerana man banta seh bas paksa enda, i ja Rasul Paulus nehken katana man perpulungen Roma, erkite-kiteken ia enggo lulus i bas pengujin si ibereken Dibata man bana. I ja adi sioge pustakanta si badia enda, maka kegeluhen Rasul Paulus i bas kegeluhenna tep-tep wari mbue nge tantangenna, mbue nge ancamen pe si reh man bana. Tapi tek kel ia makana iajukna perpulungen Roma enda. Nina arah kiniseran nge maka turah ateta malem. Sabap kiniseran me kite-kite dalanta ku si jore. Ja Rasul Paulus ngatakenca man perpulungen Roma, i jenda mungkin idahna perpulungen Roma enda nterem kalak si kecewa, nterem pe ia lanai erpengarapen man Tuhan. tapi erpengarapen ia man jelma. Jenda iajukna pe kita selaku ngawan ni perpulungen, terkhusus man banta perpulungen PJJ Pekan Buah Dua enda, siendeskenlah kegeluhenta man Tuhan. Tutuslah ateta i bas kita muji Dibata e. Bagi temanta ndai, rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Adi Rasul Paulus i bas pelayanenna mungkin banci jadi bagi kita ka gundari paksa enda, melala mungkin hambaten si erbahanca kata Dibata enda la seh man banta, tapi teklah kita, adi lit usahanta, pasti nge kata Dibata enda la pernah la seh man banta. Jadi sue ras Kitab Kenukana 25 ayat 15 nina, "Sabar ate rikut ras ranan mehuli, banci erbahan lembab ukur penguasa." Jadi jenda hubungenna e mekap kesabaren mereken pengaruh man dirinta sendiri, bage pe man kalak si deban. Janah bage pe sue ras Roma 12 ayat 12 nina ngatakenca bagenda, "Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi." Jadi mungkin i bas paksa genduari enda erbage-bage perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, teklah kita situhuna Tuhanta e la pernah nadingken kita, janah tetap iajukna kita gelah setia i bas kita nembah man baNa. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, arah pengajuk Rasul Paulus enda, maka kita pe selaku pengikut Tuhan Yesus, ola kita erbera-bera, teklah kita, maka Tuhanta e la pernah nadingken kita, gelahna lulus kita i bas pengujin si iberekenNa man banta, la lit kita pernah rasa kecewa, amin pe reh perbeben ku tengah-tengah jabu-jabuta sekalak-sekalak. Tuhanta e la pernah nadingken kita, amin gia lit perbeben si reh ku tengah-tengah jabunta, si erbahanca reh gegehna kinitekenta man Tuhan. Enem sitik kata Dibata banci peseh bas berngi enda. Dibata si masu-masusa. Amin, mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, enggo ipeseh kami kataNdu nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Kam Tuhan si nuankenca kataNdu enda ku bas pusuh kami. Erbage-bage Tuhan, kiniseran, perbeben, terlebih-lebih Tuhan, i bas kami ngenanami keadaan situasi si lit i bas paksa genduari enda, e mekap COVID-19. Si enda pe Bapa, tek kami Tuhan, enda sada ujian man kami ibahanNdu. Ajari kami gelah arah situasi enda pe kataNdu tetap mbar belang-belang dunia enda Bapa, khususna nandangi perpulungen jabu-jabu Pekan Buah Dua enda. Mekuah ateNdu, o Tuhan, dengkehken Kam pertoton kami. Bas gelar AnakNdu Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, Gua siban. Kami nuriken penggejapen ninca. Nah. Ya. Ya, jadi seh kita ku bas nuriken penggejapen, apai kita si nuriken penggejapenta, la banci pe tambah tole pengangkanta, kerna Kata Dibata si begi kita bas berngi enda, e maka kerna temanta rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Ya. Apai kita erbelas, banci si benaken. Memasal. Ayo. Lanjut. Permen ya, Mama Rey. Kenapa lanjut, Mama Axel? Lagi flu. Sumbat dirinya. Ya, kalau dari kami, ya, tadi bolak-balik bilang, banyak kesusahan, apalagi masa virus. Apa yang buat kita lebih dekat lagi sama Tuhan, lebih percaya lagi. Mungkin kita perlu baca kitab suci kita, Alkitab. Banyak kata-kata ayat di situ yang bikin kita kuat. Karena itu kan sudah cerita yang terdahulu, bagaimana mereka melewatinya. Kita baca ayat, kita renungkan, kita percaya sama Tuhan. Pasti waktu Tuhan yang terbaik. Nah, untuk saat ini mungkin seperti pengalaman kita semuanya. Nah, udah ada iklannya. Mungkin bisa dilanjutkan sama ini. Mau Joanna? Mau bicara? Lanjut ya, kan. Oke. Bayang? Ya, Bayang. Nuriken penggejapen nina, Bayang. Kam semeka ya. Lah begini. Oh, la prima. Oh. Ada. Ya. Turiken cuba sitik, Bayang. Kami berikan. Ka, ngadi. Ya, turiken penggejapenndu, Bayang. Kerna sunda ras temanta bage pe bahan ogenta ndai. Ndai rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Ya. Jadi enggo sieteh kiniteken ai e maka imanta. Jadi adina kita selaku e me perlu uji iman. Jadi iman enda e me merupaken paguh enta. Adi paguh iman, e teridah uga kinitekenta ras janah arah kini kita banci erdame ras keluhenta enda. Sieteh i bas zaman Covid e. Sinin uga dari latih siakap, latih siakap. E me arah kiniteken kita erdame ras. Maka si inget pengorbanen di bas kayu persilangna. Ku kalak ini, maka kini lang Yesus e banta. Maka kita ngalaken Kristus perbebenta. Ngasup kita perbebenta. E maka i bas perbeben e teridah kinitekenta sekalak. Ini si i bas sial. Marilah, rehna kita arah kinitekenta man maka kita Dibata pangluah man bagi kata diaken ndai, rikut ras ranan mehuli ukur penguasa nina ndai. Enda bas kesabaren teridah kita ngujin Dibata suari si pepagi. Jadi arah pengujin man ya, ya, ras kita ken serpangluah kita erkini perbebenta. Janah erkite bagi kita men pengujin. Ya. Makana hal enta. Jadi seh maka megenggeng tetap baru henta bagi Tuhan. Si barem bujur. Bujur, Bayang. Ya. Jadi, ope denga si pegedang i bas diskusinta, mari rende ka kita lebe, sipuji Tuhan, i bas kitab ende-endenta nomor 204, siendeken ayat 6, ayat si peenemken saja. 204, ya. Sudah terbang. Oke, oke. Ayat 1 pe bacing ya. Ayat 1. Sini ayat 6. Mari siendeken 204 enda ayat si peempatken. Ya, gundari seh kita ku diskusinta, si pemena nina, kai nge si enggo silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak, lako mpegegehi kinitekenta? Kai nge si enggo silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak, lako mpegegehi kinitekenta? Mari ka kita ngerana sada-sada ya. Kai nge si enggo silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak, lako mpegegehi kinitekenta? Ayo. Oh, permen, ayo. Mari. Coba turiken. Kayak saja kita. Seperti yang tadi udah berikan penggejapan, dan sama dia halnya saat kita lagi coba, ya, dan susah, mau keadaan sakit, firman Tuhan mungkin kita sering baca Alkitab atau renungan-renungan lain, atau ayat andalan yang bisa bikin, ya, bikin iman kita tetap tumbuh. Oke. Kita bisa sabar cobaan atau melalui lagu-lagu yang bikin kita lebih rileks. Kita tetap berdoa. Itulah yang bisa dilakukan. Bujur. Bujur. Ya. Kam pe? Mama Aksa ya. Lanjut dulu ya. Jelas tadi diterangkan kemarin. Sinyalku nggak kuat, suaranya dua kali. Uga ni, duh? Sama, di sini pun juga dua kali. Jadi nggak ngerti aku. Jadi gitu suaranya. Makanya agak pelan-pelan ngomong. La begi? Lanjut ya. Ya. Ayo, Pi. Udah jelas apa, nah? Ya. Kam Mama Cora? Ya, juga gitu, pertanyaan Mak Re tadi. Oh, oke ya. Iya. Makasih ya. Ya, kita ku si peduaken. I bas Roma 5 ayat 1 seh 5, ikataken maka arah kiniseran turah sabar ate. E maka teridah menang i bas pengujin. Janah ulihna e me lit pengarapenta. Bage pe pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa. Adi bage, kai si jadi tekadndu? Dikune kekecewan geluh jadi i bas kita? Nah. Kai si ban tekadta? Sekalak-sekalak ka kita ngerana ya. Kai jadi tekadta, Bayang? Dikune kekecewan geluh jadi i bas kita nina. Enggo ndai kata adi kune jadi bas geluh. Iya. Adi apa pengarap. Jadi nandai. Iya, iya. Iya benar. Jadi pengarap kekecewaan bagi saat kulina. Tadi itu. Iya. Nah, di labo man bata kita. Karena iya, iya. Di mehu berikan bata pengharapan. Jadi, Ya, bujur Bayang. Ya, lanjut. Sada, permen, mau ada lagi? Aku entah salah tangkap ini. Ya, coba. Nggak tahu pun artinya. Mungkin maksudnya kalau kekecewaan kita jadi nyata gitu maksudnya. Iya, kalau itu yang terjadi sama kita gitu. Apa yang kita lakukan? Kai jadi tekadta? Supaya kita tetap tegar. Ya. Ya. Jadi biasanya kalau pribadi, kalau apa yang kutakutkan itu menjadi nyata, berarti itu bukan rencana Tuhan. Ya, ya. Jadi balik lagi, serahkan rencana Tuhan, nikmati. Ya. Apa mau Tuhan, percaya pasti Tuhan kasih gitu aja. Karena aku dulu terdengar firman Tuhan, anak-anak Tuhan akan menjadi luar biasa. Iya, iya. Jadi seorang pemenang. Ya. Jadi tidak akan pernah direndahkan, walaupun rendah di mata ini ya, pasti akan dinaikkan pada waktunya. Iya, iya. Jadi bersabar. Ya. Bujur. Bujur. Jadi erkiteken waktu pe lanai dekahsa nari. Jadi bujur i bas kerina si enggo situriken ndai bahan diskusita. Mari sipujilah rusur Tuhan, enda kuakap sitik guna mpegegehi kinitekenta. Memang arah kekecewanta pe rusur lit nge enda, tapi enda peturah kinitekenta, ergegehna kita guna ngalaken kerina perbeben si lit ku tengah-tengah kegeluhenta. Mari ras kita rende sipepulung persembahenta. Siendeken nomor Kitab Ende-endenta nomor 445. Ya, siendeken ayat 1 saja. Wisata kuliner ke mana kita hari ini? Bali. Jadi kita. Ya. Sini saja, mana? persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si sipar kena ban banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto kerna pertoton persembahen bage pe sapakta, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tanda meriah ukur kami, Tuhan, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Kam Tuhan, si masu-masu persembahen pengataken bujur kami enda, gelah reh mbarna beritandu si meriah arah persembahen enda, Bapa. Si tading i bas kami, o Tuhan, erpengarapen kami man bandu saja, maka tan Tuhan si ncukupken kerina kebutuhen geluh kami arah si tading denga i bas kami. O Tuhan, ertoto kami man bandu, nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, khususna perpulungen jabu-jabu Pekan Buah Dua enda. Ajari kerina Tuhan ngawan ni perpulungenndu, gelah tetap tambah warina tambah gegehna Tuhan, i bas ia ngerebakken dirina kempak Kam saja. Pegegehindu Bapa, i bas kerina perbeben kegeluhenna pe, ajari ia Tuhan, maka tan Tuhan nge tetap si negu-negusa, berekenndu tetap semangat pengarapen. I bas kerina situasi, i bas kegeluhen kami paksa enda Bapa, tek kami lit rencanandu si lebih indah Tuhan. Bage pe ertoto kami, gelah kerembaken ras Tuhan, e jadi asam i bas kami ndalani kegeluhen. Mekuah atendu Bapa, i bas kami ngerembakken diri kami man bandu. Banci Tuhan, enda jadi palas i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. Erbage-bage Tuhan, perbeben si lit i bas tengah-tengah jabu kami. Ajari kami pe, pegegehi kami guna ngalaken ras ngaloken kerina perbeben si lit Tuhan. Sabap enda bunga-bunga nggeluh Tuhan. Ajari kami gelah ola kami celus. Megegeh kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. Bapa, endesken kami kegeluhen kami. Turang senina kami si sakit i bas paksa enda, Bapa. Tan Tuhan si njamah daging kulana. Angkatken sakit penakit si lit bas daging kulana, o Tuhan. Pasu-pasundu tambar sipanna pe. Janah bage pe, Bapa, ersada ukur kami i bas paksa enda. Mindo kal kami, o Tuhan, ja i bas daerah kami enda. Perlu kal kami wari udan, Bapa. Enda pe, o Tuhan, ersada ukur kami arah perpulungen jabu-jabu kami Pekan Buah Dua enda. Makana ipesusurndu wari udan enda ku tengah-tengah daerah kami enda, o Tuhan. Gelah enggo banci kai isuanken kami benih si enggo lit, Tuhan. Enda kerina labo kiniganjangen ukur kami, Bapa. PeratenNdulah si jadi. Enda me dage pertoton kami, o Tuhan, alemindu dosa-dosa kami. I bas gelar Anak Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si la nari, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya. Shalom, mejuah-juah. Shalom. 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 Hei. Sil. Dadah. Mana bapakndu, Rei? Sil. Bapak. Siapa bapakndu, Sil? Biasa. Coba, coba, Bapak ya. Dadah. Selamat malam semuanya. Salam sehat. Dadah. Bye. Oh, ya. Dadah. Sehat, Bayang. Jangan lupa klik like, subscribe, share, dan tekan gambar lonceng untuk menambah semangat saya dalam berkreasi. Terima kasih.